Halo boy. Kishan? Yangu. Nimemfa bwimu. Nishi? Sina klini. Maka hapo. Wewe mfashani? Ndio mboka tu. Mali ni hapo bate kolona hapo. So kadi wikendi hapo? Kishani. Okay, tie. Leo kwini so tina kusenda kwa shu. Na abdwa. Mana mpapa. Akusenda. Wash. Ngama fura mino so ngama spirit so ntore kile. Tie. Unine wino. Namanye. Na fura mchana mimi ko mkepana. Nina iwe. Marcosa. Zulu. Mwisho. Boy, president. Narwala sana malaria. Sure. Kwenu sana. Namwateti muna kunganda. Makosa nshkwete pona chirefu oku yoku. Nane ndwara banzenda kubangu. Shkwete pa makosa ya kungando. Shabi pamwaisho. Relocation. Na mushwanga yamisenda mwe nonjimisho. Nena ndiye mtwala ku hospital. Techi mumbika ko passport pengapo. Teti. Amuna Teti mseni mwenye una. Na afina nokufinuza. Uyuna ina mulo shishibyo inga chacha nyu. Na mpapa ino. Apunda chala mipapo oyo. Zulu boy fa. Nenga nimsenda mwanjini chabi pafe mwanjini keni mpape ko mgaizi. Mgaizi ara mpapa. Chabi pa. Wewe ngwachi mona mwe. Okay mkwai tumakwera. Iwe naye unotumaka twakwera taho kweli. Nakwanisha. Okay nakupapa. Ule ngwalikira kona wewe. Ro na ofini wafina kutepo wachibe. Nishani. Wewe anko na nene ndele film guys kurumo. Afina shani. Wansenda nuyuri hapa busheni mwabo muri bipiro mutimazana. Ndemo bakwikisha. Na muna dibabu ino ndela. Anko. Nupena? Mayo, mwe bapena ni mwe. Niwe galafi abale nakanyawo abempapire babiri. Kuisane mpapiro oyu. Ndaba matina na papa komuna. Ayo chomba papire babiri achinji. Iwo mo mfrefe usina papa babiri. Mune kosa shani pakanwa. Tamwe tu mpapiro ni mofio. Une na papa komuna kwa tumufiro. Kupena fuko ambiri fini mama okay, peke nine mu. Peke ni mwebo. Kwa stage mone ni papa mwati ni mpapiro. Babiri mwe. Mbona manzi ndamuri kuzire staba nebona arwarisha sana ka mwe ngorora nzikishe kuna kliniki na ushishto ko beba papa batorora nokurwa papire umoine papire mubiri kwatikanangwa Zulu na afina ndo. Kushifia kuimini na minama station ndero alishaini. We muntu mwa papa bantu babiri. Yo mwa mpapiro kwiri. Abantu ba Mungu papa babiri beso mwa papa.
mpapira fyo. Ngoro shilingishe ikishapo itsiri pamurwa. Naro Itsiri vaza. pamuru chikishe pamuru. Ikire ni fena. Orofikishe vyo. Alo boy. Mwana esha vetu mkuikisha Ah, komwe. Abo namwe bayekishomla ndi mutemero. Kiliniki. Yonse fikishe. Kile. Alo boy ikishomla be mbarange demwesh bati nani kani fyo. Awe, tren ve vaza. Unandi sano yanjikisheshana. Utali tufumine. Fikishe. Imwasiye. Awe nezvapo Mwere mumtu mwa mchene. Wese wa murwere. Uyu murwere. Ngoyu. Alwalisha Ehe, so murwere uyu murwere mwikate fini. Ngoyu. nane bona alwalisha sana. So watsenda abantu babiri. Ni ukaika chambo. Ngoyu bano watiwe munhu. Ashimufira kuwachinsenda ni Uwe uyo. para. So iwe papo itumone. Pagoti tumone unga ni uboti mupapa. Tubaranda filife muno. Kai mwabarange demo kai bale mukwatiri. Tachamone kabu. Uwachimpapa ni uyanko. Mulevira kuchitanda Kupapi standi. kai shilingisha tiwa chikupapa. Vango ko tufumine ku. Shilingishe ngewa chikupapa. Ndio washinishe. Papa tu. Kaza mwani wa kumsenda. Na wewe wamakosa takwete. Yonishe. Chachimene na bwe. Batamye bo muntu atalwala tale umfapo bwe. Manje watirina muluma yakawe. Ewa chimpapa. Urenda tiwa chikupapa. Tanyaka ilya. Mupape tumone. Mwaneni. Wamona. Walipwala live. Mudara. Tuwaini abantu babiri wote. Mudara. Mwabomba. Iwe. Anko. Mwabomba imwe. Iwe kila na uli chiku. Ndio. Kila. Ela tachikwete pa makosechi. Muone. Ime ni mwisho. Mudara. Ndio. Pwala kwa abantu. Nani fuko kuna cha nini tura ni na kunkonde. Yo ni wapapile ni wapapile. Ni wapapile. Utakwete pa mano yama. Samale gen. Akalumba. Nene borebe. Bona kani ulebona kwa tuli kwetu obwanga. Ubwanga watapara ko bukakutwa. Wambo kubomfyo obwanga apari hipi weme fintu wambo kuleta po Wango chimbo. batu kwa chaboy. Akalango. Ancho ko tufumine. Imoba etse problem mwana no mchinshita Kubanga mwako. Na wewe mano ne muchishita kwete po. Tina kurowo kunyazo ngoli angala. Aha. Katwalo kutari ubwanga bwa masushi bwe not kuli fwebo. Utware kuli fwebo buroshi. Mwandi iwe. Ne Nemwe nkupere demo. tapari Pari ka na demo demo efyo ba- mulebona ba- ko tiri mikuntwa mitino tulimiranga tuvanga demo twa na masushi matu, kutuleta kuli fwebo Bebe. turangana na fwebo demo Okay kanshi. eh Ne noti mulevu amule shupai. Atya. Ema wandi wakuangalira kwa baita vai.